Kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Amangan no kayat mo ti ag part-time job, Mare Rubilin. Anya ngay a part-time job dayta, Mari Veron. Sekretary, Mare. Kasapulak ti agsingir ken aglista. Agsinger kadagiti kliyente, Maray. Wen, numalagip mo ket adda pa utang business ko, Mare. Manungay ti sweldok, Maray. Commission-based, Mare. Numano ti masingir mo, ken numano ti maurno nga interes iti kwartaan na ipautang. Sige, mayatak, Maray. Adda Gcash mo, Mare? Adda, Maray. Numabalin kat ti Gcash account mo pay laang ti usaram. Itikas na kat nalakaama monitor mo no asino dagiti nakabayad kan saan pay. Irimit mo to laangan kanyak no maurnong. Mabalin latamat, Maray. Ngamsakbay amang rugi ka, at dapay kayat ko nga ipapirma kan ka. Ipapirma? Ne, anya ngay dayta, Maray. Saan kumat nga itaray ti kwartam kat? Kontrata tamare. Agpirma kalat na, tapno maliklikan ti parikot no kwa. At the part-time job mo ko nam, Rubilin anak ka. Adda, tatang. Sa dynamite, anya trabaho dayta. Siyak ti alaan ni Mari Veron a sekretary na, tatang. Siyak ti agilista kan agsinger iti kwarta nga ipapautang na. Nawo, amo mayamot tararamitam. Nalakalahang madday jay, tatang. At daking ka dayta no ka ba ilam lakit day? Apikit din asaan? Isupay mo't ati maornong a komisyon ko, tatang. Awan ka di pa'y pagtrabaho am Rubilin nakaw. Apay kuma na naasunta. Wen ata no naway aka ket sika kumatitang danak amang bantay iti isturkaw. Mabalin latamat, nana. Adda trabaho ngem part-time job laang dayjay. Adda nga rod part-time job maw? Wen, ngem nalakalaang matkit day taag singer kan agilista laang iti utang ti aramidek, nana. Maaramid mo nga tati trabahom ditaw nga uray adda part-time job maw? Nalakalaang dayta, nana. Iranak met ti agilista kan agsinger no awan customer. Di bali kat online met. Sa bagay, mabalin mo ti kastaan na panunot mo. Kaano ak ngay nga rod amang rugay, nana? Intun umay alawas na kaong. Italag ko ti istur ko kun ka tatulungak ti kaanakak ngaglako ije palingkay. No kasta, adda pa'y pwestoyo ije palengke, nana? Adda na kaong, negosyo mo ti kaanakak dayjay. Hello, Mari Veron! Kumusta, Mare? Adda na singir mo? Addamat, ang pasensya itala ang anasong batak ti awag mo, tabi si akmat dito istor ni nana asunta. Agtrab-trabaho ka dita, Mare? Wen, Mare, isupay mo ti maornong asweldo. Ayun na, Mare. Awan mo't kit di ti dakas dita. Tinapatag kat maaramid mo ti trabaho. Wen, Mare, isend kun to ti kwartam intun malam. Agyaman ako nay, Mare. Isend mo latan iti Gcash ko. Awan rumbang apagyamanam. Ngamen, susweldoan nakmet, Mare. Mala, agpakada akpay ta iripak ko ti asin alako ni nana asunta. Umawag aktukin ka, kalpasan ti trabaho, Mare. Bonus mo, Mare. Ay nawaw, kukwak da ito'y, Mari Veron. Wen, para ken ka dayta. Deserve mo. Ngamin, mapagtalkan ka.
Nasurukan adwa atawan nga agtrab-trabaho ka ka sekretary. Ngam awan pa'y nagbalin aparikot ko kan ka. Ay na, agyaman nakmet ta nagtalag ka kanyak, mare. Ayun gayam mare, agnayo nak itipuunan para itipautang business ko. Kat? Siyempre, manayunan ti responsibilidad mo. Ngam di ka madanagan, tamanayunan mo ti commission mo. Kasta ti kayat ko, mare. No ado ti klientem, di dakdakkel tumat ti komisyon ang maawat ko. Dakkel samot ten akwarta tintalag mo itigayem mo, bakit? Ata ninayunak ti puunak lakay. Apay ka di aya. Ay, kita ma. Tama nga no itaray na ti kwartam. Ay nawaw, apay ko mga itaray na. Nasurukan ado atawan a sekretarik ni Mari Rubilin. Sa bagay mo't kid di ah. Kan gayam kumatday jay lakay. At dapay pinirmaan na sakbay ang nagtrabaho kanya. Mano ngayon ti koleksyon nga inigaman na. Diyak amo no nasingir na dagiti kliyente nga agbayad ko maitangaal daw. San ama baling diretsuda ti bayad iti gigas mo, bakit? Saan ang mabalin tamasapol nga i-monitor ni Mari Rubilin dagiti nagbayad. Kan dagiti saan pa'y ang nagbayad. Day talaang ngagpaisaw. Saan mat ngamin ang mabalin asikat ti agsingir, taadamot trabaho. Oray siya, adamot trabaho. Nilaangan Mari Rubilin ti amok ang makatulong kanyak, tapno agtultuloy ti negosyo. Asino jay lalaki akasarsaritam dito'y istor itay Rubilin. Ha? Ay kwa, nana asunta. Saan mat anitatang mo day jay kag? Kwa, ni Wilbert dayjay. Gayam ko, nana. Gayem mo kunam, ngam itikas ta nga itsuraam kat kaslaad na pagdandanagam. Ha? Nay, awan met, nana? Sigurado ka kaday? Siyempre, nana. Da kayo kit dimot. Ata amangan kunak no 5-6 mat gaya munday jay. Ha? Ay, ni nana met. Gayam ko dayjay. Saan a 5-6? Nasaya at mat nga rodno kasta na kong. Narigat mat laang ti makautang kat. Pudno launay, nana. Narigat ti umut-utang no awan pagbayad. Aywan gayam. Naibusan ti frozen foods, nana. Masapul nga agristak kayo manan. Malata ibagak to iti kaanak kak tamang i-deliver inton malam. Sige, nana. Urayak to nga rod. Wan, ilistam to ti deliver na. Kumusta nga iti sales ti store? Ay katkas iti sigud, nana. Adalat tamat na ornong. Nasaya at mat nga rodno kasta na kaong tadamanan maigatang iti mailakaw. Ay, tatang. Adalud yaw. Ay nawaw, apay tilaw anak ka. Ay kwa, natakawan nak ngamin, tatang. Ha? Natakawan ka ko nam. Wan, tatang. Tinakaw da ti cellphone ko. Sapay adda iti Gcash ko ti kwarta ni Mari Veron. Ay nawaw, anya ngamin ay ati inaramit mo. Kasano natakawan ka? Ay na, jak nga rod na pupuutan, tatang. Ay, jak amo no naragrag ko ti cellphone ko wenno adda na ngala. Maum nga da kwarta nga igamam. Di ka lakit nagananad mateng. Ipabulod yung kumati cellphone nyo, taawagak ni Mari Veron, tatang. At dati cellphone ko iti sa alas. Kitaam iti sofa. Ay na, agyaman na klaunay, tatang. Nasken ang makasaritak ni Mari Veron. Ipakaamukin kwa na, tinapasama. Hello, Mari Veron. Siyak day to'y, Mare. Ni, nanano ka Mari Rubilin? Papayakas ta? Ay kwa, number ni tatang day to'y, Mare. Nakiawag aklang ken kwa na, tamapukpukaw ti cellphone ko. Anya ti ko na Mare? Mapukpukaw ti cellphone mo? Ay nawan, Mare. Sapay aday dyan ti koleksyon ta. Mapukpukaw wano tinakaw da? Ay na, day tangarot ti Jack Ammo, Mare. Jack Ammo no naragrag ko wano ada nangala. Ay na, Jack matan napupuutan iti kinaado ti aramidak. Ay nawaw, apay mat ngamin adi ka nagananad mga re. Ay na, pasensyakan, Mare. Di ka madanagan, tatumulong ak amang sapol iti cellphone ko. Imbawag aklakin ka, takayat ko nga ipakaam mo tinapasamak kanyak, Mare. Adaman parikot lakay. Anya tinapasamak, Veron? Mapukpukaw ka no ti cellphone ni Mari Rubilin. Ay no,
Saan na pailsaman ngayon remit ti koleksyon na? Saan pa yung arod lakay? Ay sus, masapol ang maaksyonan day tabakay. Ti Gcash number launay. Wan nga rood, tsaka munuan niya ti aramidag lakay. Mapit lang, tawagak ti gayem ko. Sa ludsudon tayo na niya tinaramid na iti tinakaw da ti cellphone na. At dapat nga tanam na maamaalam iti kwarta iti Gcash account ni Mari Rubilin lakay. At dapat baka basta makikooperate ti kumarim. Mapit lang, tawagak ti gayem ko. Agpatulong tayo kinkwana. Nakasaritak nila kay ko. Kat adda kanunam na ma-access mo ti Gcash mo Mari Rubilin. Jay kwarta launay ichay. Ha? Ay, kasano kanumat nga Mari Veron? Adtoy, inlista na dagiti rumbang aramidan ta. Ang sigurado nga taday ta, Mare. Hun Mare, kasta kanumat ti inaramid ti gayem na idinatakaw ti cellphone na. Kaano nga rod nga aramidan ta dagita, Mare? Itamat lang ang amare. Sapay awan pangital kak iti istor ni Nana Asunta. Saan amabalin amang rikap kapaylaang Mare? Saan amabalin, Mare? Ay na, saan mat ngamin amabalin ang maitantanday to'y Mare? Madanaganak, takwarta mat ti saritaan dito'y. Ay, adalod mo, Mare. Awagak pa'y kuman ni Nana Asunta. Ipakadak pa'y nuuman nugot. Adda Mare, mabit lang ha? Kumusta bakit? Kasla saan nga interesado ni Mari Rubilin lakay. Kasanumot ang naibagam asaan nga interesado ti gayem mo. Madlaw ko nga min arelax laeng. Kasla saan amadanagan, kat cellphone na ti mapukpukaw. Amangan mat no. Amangan noan niya lakay. Nupod no anapukawan. Alisto ko ma. Nang runak at kwarta ti saritaan dita. Ngam saan mo, tanagado arason na lakay. Ay. Amangan mo't no dailimlimod day taagayem mo. Amangan no nagastos na ti kwarta. Kat nagrason laeng ang mapukpukaw ti cellphone na. Tapno saan mo asingirin ti kwartam. Ayunan niya. No siyak ti sika, agimbestiga ka mo't laeng bakit. Di kagpalukaw itigayem mo. Anya nga'y ti damag, Mare. Agpudno ka man kanya? Pudno ka di ang mapukpukaw ti cellphone mo, wano? Ne, apay akas tamot tan, Mare. Ibagam ti pudno kanyak, Mare. Ay nawaw, pudno ti ibagbagak ken ka, Mare. Adda witness ko. Kat na kuna na asaan kanumot anapukaw ti cellphone mo. Nakita na kanu nga inusar mo idikalman. Ha? Ay, kwa, Mare. Agpudno ka man kanyak, Rubilin. Nailawan ka kadi anang igastos iti kwarta? Ne, di ka kumamot agpabasol akas taa, Mare. Amo kan mariknak matlaang nga agul-ulbud ka. Iso ano siyak ti sika? Agpudno kan Mare. Nangipanam iti kwarta? Asino ti witness mo? Kayat mo ti ipakitak ti video kan ka? Kayat mo ti mapabainan? Ha? Ay, kwa. Ibaga kong ti pudno, Mare. Kastoy nga main, Mare. Nailaw anak anang igastos iti kwartam. Kunak tumot. Inbayad ko iti utang ko ti dadduma. Ti dadduma, naabak iti scatter, Mare. Bayadam ti ginastos mo a kwarta. Pagdandanagan nak, tagayam, adda nang usaram iti kwarta. Nagturid kamit ngamin anang igastos iti saan mo mo't akwarta. Ay nawaw, di mat imbagak kada kayo anailaw anak laeng tatang. Pangalaam nga rudan iti pagbayad mo. Diyak mo tatang. Kasano lahangay, no idimanda na ka ni Veron. Ay ipadas na ti agdimanda tatang. Lumabanak mat Anya, Ibagak nga illegal ti pautang business na tatang. ay apo ka, Rubilin. Agar-aramid kay ti pagparikutam. At dapay laban ko tatang. Di kay madanagan. Da, santo pa agkatawa. At da pamanagnet mo, nga illegal ti negosyo ti gayem mo. At da nabasak iti online kat illegal kano ti kasjay tatang. Iso nga awan nga rod pagdanagak ta damot laban ko. Pasensya ka ngam ikatan kan iti trabaho nakong. Ay nawaw, apay ngay nga ikatenak na naasunta. Ay kwa, siya kunti makaam mo iti istor ka. Naa, kunak man no busy kayo iji palengke. Ti ka nakakanumutan ti makaam mo iti pwesto na. Anya? Ita ti maudi nga aldaw ngagtrabaho ka ditaw.
Itad kumitlaangan inton malam ti sweldong para itaabulan tapno malpasan. Sigurado kayo kadi, nana? Awanan agbalew? Wen, nakapangedeng ako. Ay nawaw. Pagtrabahwak nga rudan ngay no ikatan nakmat gaya mo, nana. Agkita kalaangan iti pagaplayam. Adumat di tanakong. Oh, daytoy ti listahan dagiti nagbayad kan ka. Ay nawaw. Nagdakulan? Dayta tinasken abayadam kanyak. Ammom numano ti kwartak aginastos mo. Ay, awan mat nga rod kwartak ita, mare. Ay kat agdiskitar ka Tano saan ka ngagbayad? Idimanda ka, maray. Ay nawaw. Siyak, idimandanak. One, adda reklamom? Alia, idimandanak. Taibagak mat nga illegal tinigosyom, viron. Illegal a negosyo mo't nga bagbagam dita? Katuan mat. Adda igigamak a dokumento. Iso day jay timang paneknek a legal ti negosyo. Oho, amok Ibagbagam laang dayta tapno agbutengak ka. Si kalangarudan tinangigastos iti kwartak. Kastapay lang ti panagsasaom kanya. Ay, uwan Naturedak matan ita, mare. Awan kabuteng ko. Para makita no pagpatinggaan ti kinaturod nga ibagbagam kanya. Kwarta na day jay. Iso akarbangan na tagsingir, anak ko. Wan nga masapol aya abot ngan na datao. Panagkunak, saan da kamot abot-bot ngayon, anak ko. Ibagbaga na lang, tipod na. Ay nawaw, di yuman kanunungan da ja averon, tatang. No ipabarangay na ka ni Veron. Awan laban mo kan na kung naktubay. Adda, tatang. Anya ko matilaban mo kan na ngay. Illegal ti negosyo na, tatang. Illegal ti pautang business ngay panpanakkel na. Ada ebidensya mga illegal tinegosyo na. Awan, ngam amuklatan nga illegal ti negosyo na akas jay, tatang. Nagaduka ka sasaon. Makisalita ka kinti tinasayaat. Tapno malpasan. Agkari ka abayadam ti kwarta na ngayon sugsugal mo. Saan kat asikapay laang tinatangsay? Kumusta ngay? Adamot siguro i-advance mon. Aguray ka tawan pa'y nga rod. Talaga ka di akayat mo ti maidemanda. Agdemanda ka ano kayat mo? Nagturod ka matan? Wan taamok mat nga dalaban ko. No idimandanak, siguraduak mat mairaman ti negosyo. Kasano mairaman ti negosyo kat legal mo't dayjay? Kasano nagbalin aligal ti kasya a negosyo? Ay, naimbaglaangan ta intugot ko dagiti dokumento nga iduldulin ko. Ha? Oh, kitaem naimbag dagito'y apapel. Basaem tapno maawatam no anya ti naisurat. Dagito'y ti mangipaneknek aligal ti negosyo. No kasta? Awan laban mo no agreklamo Nga madakan ka dayta Sikat ti agdesisyon no kayat mo ti maibabain ijay barangay hall. Ha? Ay, kwa, mare. O, anya? Kanak man nga rod, iti talo abulan, mare. Agasan man ti talo abulan. Perhuiso ti impaay mo kanyak, mare. Ay, kwa, ikarik, mare. Agdiskitarak, tapno makabayad akin ka. Promise. Basta dinak idimanda Diyak kayat ti may babain, mare. Ay, nawaw! Aklunam ti biddot mo. Agpakumbaba ka kan aramidem ti maiparbang. Laglagi pam, asaan na ka nga isalakan ti panagulbud mo. Tauray kasanupay ti panagulbud wenno panaglibak mo. Dumtang tulat ta ti aldaw arumwar ti kinapudno. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.